sama jombe zinduzo sama vute munasowa chimwene last week anthu amandifunsa kuti kodi mwanka kuti komano I can safely say kunena kuti zinaenda bwino Abena pretty much fitted in your shoes. She did a good job. Tintokoze. Ine zina langa ndi Steve Kondopanda. Nkhani yoyambirira pano pa Gwede-Gwede ndiyokhuza kubungwe ija lona zogula la mafuta kubweresa mdziko muno la Nokma ndafotokoza mone kwambiri kumeneku kula Helen Buluma omwe amagwirizira udindo nkhani yawo tidabwera nawo sopano kunena kuti anthu omwe kwadakwiya kuti achoke koma kwadza nkhani zosiyanasiyana kumeneku iwo ayayi atachoka pa CEO kubwerera pa deputy CEO akunena kuti akuluakulu ena kumeneku amboma limeneli latonse mamulumuzana ena advisor wa president wina nduna komanso ena alliance party na wina amene akunena kuti amaopseza amanyengerera kuti apatse contract ya mafuta nkhani ili nkamwa koma chomwe ndadza nacho pano chawezi ni nkhani yokuti kuti achakwera safuna kulolera nkhani zimene zichifukwa chani monga president mese our advisor awo adakachotseratu zijankaduza mu high five mchete nduna iyi kutchulidwayi imene idakatotholedweratu komanso alliance party na wawoyu adakadziwana icho chita iwo unasalolera akanamiza chabwino high five tumatsana high five zone tiyambe chonchi nkhani Steve wapereka ndithu mbiri pang'ono ya nkhani imene idayambira nkhani ndiyokhudza ku National Oil Company of Malawi company ya boma mashare onse a company imeneyi ali m'manja mwa boma la Malawi eni ache a company imeneyi ndi a Malawi mulibe mwazungu mulibe akwitikizi mulibe amwenye muli a Malawi okhaokha 100% share holding ya company imeneyi ndi a Malawi ndekuti ma decisions oti amene ayendetse ndani kumene kuma operations ayenda motani ma decisions zonse ziganizo zonse oyenera kuchita ndife Amalawi kudzera mwa audindo amene tidapatsa mphamvu amene andatsogolera athu ndiye tinene chochi nkhani imene idi is refusing to die sikutha nkhani imene kunena kuti anthu ku National Oil Company of Malawi kudali bambo Gift Dula ngati chief executive officer amene anapangidwa ndithu adamangidwa later or subsequently he was sent on forced leave kuti takupeza ni kuti masokoneza zinthu zina akumangani kenako pitani ndithu kaye mukapume tiona kuti pangamotani iwo atachoka adayikapo mayi Helen Buluma amene ali deputy wawo kuti atenge acting position kunena kuti ayang'anire kwa masiku 14 uku body kuyang'ana kuti kodi apeza munthu wina oti atengeno on permanent basis chief executive officer awo ndiye within the acting days 14 days 2 weeks imene mayi Helen Buluma akuti iwo amalandira communication kuchokera kwa anduna ena amene akutchulidwa malipoti akutero amene apitanso ku SCB confirmed by the Director General of SCB bambo Renek Matemba kunena kuti akuti nthawi imene amachita act akuti amalandira ndithu ma instructions kuchokera ku nduna yoona zamphamvu bambo Newton Kambala Minister of Energy komanso akuti amalandiraso ma instructions kuchokera kwa bambo Christian Mabanda amene ali presidential advisor mlangizi wa president wa Dr. Chakwera komanso amalandiraso mauthenga ena amene adachitidwa kuti rifa fa Newton Kambala kuti adauza mayi Buluma onena kuti ndikupatsani anthu ena amene azilankhula nanu ndi adapatsa makosana awiri amenewa mmodzi mwa iwo ndi amene mwantchula kuti tonse alliance partner kudzera kwa Alliance for Democracy bambo Enoch Chihana president wa Ford yes ndi amene wandithu amene amalankhula ndi mayi Helen Buluma ndi nkhani ndiyo kuti akuti makosana amene wawa amafuna achite interfere ndi awarding of contracts when it comes to tendering za fuel importation tisaiwali Nokma ntchito yake ndi kuchita deal ndi nkhani yokhudza mafuta diesel uja
petrol uja parafini uja komanso tikakhandizi na zonse zokhuza nditu oil products company imene yaboma ndimene yapanga nayo deal. Ndiye nkhani itafika pamenepa Mayi Buluma akuti ine singati yandikulira nkhani fatu timamva achoke plus ogwira chino mmene kuja kupereka pressure kuti mayiwa achoke ndi mayiwa akuti anafika poti nawonso the patience had run thin kunena kuti nawo kupirira kwawo kudafika poti sangachitire someno. It was no longer elastic. Inali tit for that poti awa kunitsa mafuso abwino amene kumene tikunkaku tizikhala tikupeza mayankho ake koma pa stage imene tafika ndiyokuti Mayi Helen Buluma alembera officially bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB kuti ineyo kunoko ndakhala ndikupatsidwa pressure ndipo ndabasidwa makampani okwana anayi atchula makampani amenewa amene akuti anduna limodzi ndi makosana awiriwa Bambo Christian Mabanda ngati advisor wa president on strategy komanso Bambo Enoch Chihana ngati alliance partner wa chipani cha MCP komanso UTM. Ndi nkhani ndiyo kuti dzulo tidali ku State House kusanjika Palace kumene the executive assistant to the president Mr. Sean Kampondeni adanena apo nkhani adaona kuti nkhani is in the public domain. He couldn't skip it because of the gravity of its importance and the attention and interest that it has attracted from the public. Saka daidu mpankhani menei adayambisa oka na kuti pali nkhani yakuti imenda ikambai komano the position of the president at the moment is that he will not comment on this particular matter because it is subject of investigation by a legally constituted law enforcement agency in the name of ACB. Ndeno a president salankhulapo chifukwa chokuti nkhani ikufufuzidwa ndi ACB tidikira iyende mmene ACB angachitire. ACB it has got autonomy in terms of how it handles its matters. Palibepo interference. ACB afufuza Bambo Matemba achita commission Anyamata awo investigation akafufuza mezi naendera zikazatha zonse ndipamene tu a president mina make adzatenge action kapena adzayankhulepo malingana ndi outcome ya investigation imene ICB atachite. Ndiye nditu tikoza ulekeza pamene ponera kuti pakali pano nkhani ndiyo kuti ikufufuzidwa koma ndinakulemberani zolo usiku achimwene tikucheza tikuti nkhani mwayiona ine pena ndimanena ndine mprofeti ndanenapo siku lina kunena kuti boma ili la Tonse Alliance lidziwe kuti kuba kwake kukhala kovuta chifukwa nkati system ija muli makadeti nkati muli anthu a DPP so pano boma likati lifuna kuti libe makadeti azulula ndicho linga chofuna kulionetsa boma likuti nalonso ndilokuba. Now I said this in balancing my opinion. I said kuti kupezeka kwa makadeti mu system yapa nobai kukhala advantageous to the people of Malawi chifukwa awawa kuti abe adzilepera because they will be playing that particular watchdog role. Awawa adzayang'ana kuti akatapangezo lakwika awadzulula so pano naderapo zimene zipaulo pa Gwede-Gwede nena kuti asolole kwake zivuta but this is advantageous to the people of Malawi. Nofuna ndikukumbutseni zimene zwachimwena President opuma Professor Arthur Peter Mutharika anakumana ndi anankhumwa omwe ali vice president wa chipani chimenechi chigawo chino chakumwera patatha nthawi atankhwebana kulumana kupondana kutengerana ku court kuchosana mchipani akumana kwa nthawi yamba maso ndi maso kumangoji kwanda kuna miyasi kwatenda na nkumba ngati sakulakwitsa Nyamata makonda bwe kwatenda kumba tisanafike kujeni seucheni katangoma ngoji tisanafike pa madego pepete manyanja tisanafike pa madego timakhotera kumanja pachikoma chake chofira nongoyona nolemba kuti chani milizani ndikumeneko adakumana kumkumano kumeneko ndekudatuka statement yomatusa blog ngachira kuti ayi anankhumwa avomereza kuti sakaso leader of opposition kena kona nkhumwa akukana uzukhala kuti zikuenda bwanji zikuenda motani ndizoona di Steve newspaper zalero ngati anthu aziona alemba kunena kuti ngati Nation yalemba kuti DPP fails to mend fences kunena kuti
muchibanimu kugwebana umene akugwebanapo akukanika kuti abweretse mtendere olokuti akambirane. Izi zikuchokera pa mkumano umene mwakuyambisawo kunena kuti anamkhuma adayenda ulendo onse kupita ku Mangochi kwakumana ndi Professor Mutharika. One of the items on the agenda list was the item to do with the leader of opposition position in parliament. Nkhani imene yoyo no one could turn their blind eye from it. Sizingateke. Nkhani imene yoyo is one of the many that are forming a bone of contention. Ndimpandoti aukanganirana. Tisaiwale mbali ya Mutharika ikufuna bambo Francis Kasaira kuti atenge position imene. Ukuso anankhuma na also ali ndi weight of MPs who are rallying behind him. Aliko bali imene amendi twakufuna kuti anankhuma amenewa akhale pamene papa. Not forgetting himself Mr. Nankhuma na also mpando wa maurani ama ufuna ama ugonda. He can't allow to be demoted to an ordinary parliamentarian. Sizingateke. Munhu wote wakala leader of opposition, I mean leader of the house. Wakapo leader of the house ku parliamenti ali mbali nayi panobida mbali ya ataka leader of opposition. Ndemu nchose pa leader of opposition akakale muntu wa asiya kwenda ndo PMF azikatenga my instructions kwa anthu ena. Ndimavera asiya kwenda GTX ndimavera sorry ningonena izizi ndimaonera speech ina izi zimene makonda dzanali ndimaonera speech ina imene anapereka Barack Obama ku British Parliament, which is called the mother of all parliaments. In 2011 in May adanenapo chinthu chimodzi akuti adanena kuti power doesn't give up without a fight. Akuti achimwene mphamvu kungolola kuzipereka opanda nkhondo sizimateka. Akuti power doesn't give up without a fight. Sizimateka. Barack Obama said this in 2011 ku British Parliament. Chimodzimodzi zimene ndinasi position itu ya leader of opposition ndi mphamvu zimenezi kuchipaniko anthu amamvera akamata ndi bwana mtsogoleri bloko yonse yotsutsa ija otsogolera ndi mphamvu zimene za leader of opposition. Now nkhani ndiyo kuti atapita kumene ku Mangochi bambo Nankhumwa adakambirana ndi Mutharika. Zitatha zimenezi bambo Brown Pinganjira athamanga ku media akanena position yawo. Sindikudziwa kaya ndi position ya perception kuti mina mmene sayendera kaya adalimo meeting imo koma akuti Professor Mutharika mmene anenera Nankhumwa akuti Professor Mutharika was flanked by Honorable Gwede-Gwede and another senior member of the Democratic Progressive Party, Bambo Samuel Tembeno. Ndiye akuta ali muzokambirana zawo tiyambe di position imene anena Brown Pinganjira. Brown Pinganjira akuti pasokambirana zimene zachitika pakati pa Mutharika Gwede-Gwede ya Samuel Tembeno komanso Nankhumwa. Akuti Nankhumwa avomera kutula pansi ndikupereka udindo m'manja mwa Kasaira. Choyamba chachiwiri akuti bambo Nankhumwa avomera kuti kesi yawo imene ili ku court akuti akayichita withdraw or akayichita he is going to look for what they are calling an indefinite adjournment. Kunena kuti taipangena adjourning nkhani indefinitely sitichula tsiku loti tizakambiraneso pending kuti tikonze zinthu zinazi. Chachitatu position yotsiriza imene apereka bambo Brown Pinganjira akuti Mutharika tsopano is going to summon their central executive committee kuti agwirizane way forward on the basis of the agreement which has been given by Mr. Nankhumwa. Izi zimene Nankhumwa ndithu Brown Pinganjira. Tinatha kumva Pinganjira bambo Nankhumwa nawso abwera kuti iyayi uyu BJ uyu ngobosi akunama. Zose akunenazo sidakambirani. Chomwene ndikuziwa chona kuti our discussion was inconclusive. Kutanthauza kuti sitidathane. Chingerezi yoti inconclusive ndichimene kuisa chino bambo Nankhumwa akuti our discussion was or is inconclusive. Sitinathane, therefore we have not made any resolution to that particular effect. Zimene anenazi nzaboza ifeyo tikudikirabe kuti tipatsanabe nthawi tikumanabe kuti timvane kuti kodi position yathu iyenda motani. Tizione kugwebana kudakalipobe pakati pa amene Nankhumwa komanso Mutharika ndi gulu lawo la Brown Pinganjira. Tipitake ku break. Very interesting. Kodi achimulire njalipo nzonzi akumphepo zinayi. Yemwe yakongoenda ntawuni ndikutola pa jina likuona kuti lero lomwe chiyo kajenda bwana ku nyumba chifu ndipo anakajadi nawo pali Chingerezi ina amene kuti easy come easy go. Mafesaji mwene zinthu zobwera mophweka kawiri sizimalimba. I'm telling you zinthu zobwera mophweka sizilimba zimongota. I'm telling you. Tionaneso ukatha
break it makufuna tapatse moni dzonzi akumphepo zinayi kunchewu. Ngati mukutsegula kumene kanema yanu mukonerayi ndi Gwede-Gwede pakatema yanu ya Mibawa. Muli pa DSTV, ena mukutiona pa GoTV, pa Zuku, pa Azam, pa Starsat, Mibawa app komanso Facebook page. Norman Chisali kabwerebwere wapa Gwede-Gwede. Iwowa adali private bodyguard wa Professor Arthur Peter Mutharika. Sitikuzoti kayama kumanabe, kayama chezabe, izo ndizawo zapakati pa awiri. Koma nkhani ili pano. Iwowa adama ngapo milandu ingapo. Oganiziridwa kupha Aisanja Uju, oganiziridwa nkhani ya simenti, oganiziridwa mulandu wa certificate ya chinyengo. Ya adana mizira hapo kuti apenga misala. Madabada wa misala mameta mbali adadali kukhoti. Zana nikandi dzuro. Fiti zana jiwe. Ilipotani kana mlandu adalowera kuti. Chabwino. Nditu lolemba adapita so ku court kukakamba nkhani imeneyi. Nkhani ndiyo kuti amayi amene tinene kuti judge amene akuyendetsa mlandu adawuziratu ambali imeneyi ya amati mbali ya defense ya Chisale onena kuti sakuchita so sakulola so kuchita zadaladala zofuna kuti achedwetse mlandu. She is this judge says they are not entertaining any deliberate delays in terms of this particular case. Chimodzimodzi zulo kudala application yoti ayimike kai zinthu zina adena kuti ife zinthu ngati izizi sizikutisangalatsa. Application imeneyi anayitenga kung'amba kuponya mbinu chifukwa kuti sitifuna zotichedwesa kesi tifuna tikambe tiitani timalize anthu adziwe mutu wache. Ndiye ndithu ambali ya boma idayamba kuchita parade mboni zache akuti mboni 10 ngati sakulakwitsa. Principal witness mwini wache amene akutchedwa kuti mwini wache wa certificate adakali moyo kodi bambo Pythias Hiwa akunsipe kunchewu paja achisale songa kunchewu now songa kunchewu. Do you think because of that coincidence there could be some element of truth kuna kuti awa kunchewu munthu yusonga kunchewu pakozo kaka chinika ka element kodi miyamake nzona ndakuti akudziwa mwina bwino poti zili nkhosi ndiye tunena kuti bambo Pythias Hiwa ndakunchewu kunsipe adabwera from mlandu umene akwaimba amene wa Norman Chisali ndokuti akuti adachita impersonate a person named in the certificate. Kuna kuti iwo adazitenga ngati kuti ndiwo eni akachani a certificate yo ndiye boma lachita line up mboni ako MDF fa kuti certificate imene ya form 2 akuti idagwiritsidwa ntchito kuti akayambe ntchito kuti ku MDF ndiye ndithu akuti kumene ku MDF kwa kuli mboni. Mkulu amene mwini wake yuso ndi mboni akuti so sukulu imene certificate imene ya form 2 idatengedwa akuti so kumene kuso kwachokeraso mamulumuza nena oti akayikireso chani mboni. Ndiye ndithu nkhani yayambika lolemba ikukambidwa mkulu amene yakufotokoza ine zidaenda chonchi zidafika pena kuti damba kopyezedwa kuti chifukwa chani kumafunsa za certificate yako tikupha mkulu amene amakhala mothawa mosowa mtendere. So nkhani ndithu ndiona kuti ikuchita ndithu yafika pa trial akuchita na cross examine akufunsa mkulu ameneyu mbali imene ya Chase Gondwe mbali ya Chisale kumfunsa mkulu amene kuti kodi iwe nde amafika pena ponchulo amene akuti ndi wabodza akuti mbono ambiri umene akupereka akuti ndi hearsay akuti mbono ngomva. Ndiyeno maloya so aboma amene akuti yayi what constitutes hearsay mukamena kuti umboni ndongova mukutanthauza kuti chani for court kucha kumakhala umene amanena amati admissible ndi inadmissible evidence. Umboni umene court lingaugwiritse ntchito ndi uti nanga ndi umboni uti umene court silingaugwiritse ntchito. Ndiye ndithu pa stage imene tafika ndiyo kuti court likumva maumboni osiyana okudza nkhani imeneyi mbali ya Chisale komanso mbali ya boma amene ali odandaula kuti yayi mkulu amene adagwiritsa ntchito ndithu certificate yabodza. Chitsogolo chake tichiona masiku amene akubwera. Anchacha regional governor wa chipani cha DPV chigawo chino chakumwera mvoti adamanga bungwe la ICB nkhani yeniyeni nditi
anchacha amangidwira tikoza unena kuti ICB atatenga bambo Charles Mchacha regional governor wa chipani cha DPP kuno kumwera sadanene zifukwa zimene atengera adatenga kwasunga ku Blantyre police kunena kuti mlandu ukhuza ndife yo ICB pajalo ICB amatha kumanga ali ndi unyolo ndithu amatha kumanga munthu atamutenga adakasunga ku Blantyre police kumene ndithu atatero amangaso munthu ina connected to this very same case imene akwama chifukwa chimene akumva chiona kuti atamanga Mchacha akamangaso bambo Bright Kumwembe amene ali current principal secretary wa Ministry of Defense akuti poamanga amenewa atulankhana atafusa nakuti mlandu umetu kwamangira bambo Bright Kumwembe ndi umene uli connected ndi mlandu umeta atengera bambo ndani Charles Mchacha ndiye nditutimva kuti kodi milandu yake nditi sada ifotokoze pakali pano tikudikira kuti ICP atuuza kuti kodi bambo Mchacha komanso bambo Bright Kumwembe PS wa defense mwatengera chani nkhani yake ndiyokhuza chani koma ngati ACB ili nawe kanthu kuti ikambe nawe given nkhani imene ndiyokhuza corruption ICB samaphika maungu kuti kambe mwadira maungu ndikatangale ndiziphupu ndapenda kusagwisa ntchito bwino kwa office obviously nkhani yaje makhala imeneyo umbudzimani Martha Chizuma ndi office yawo akuti ndalama za COVID nthenda yomwe inativutitsa tonse ena adadwala ena nkuchira ena nkutisiya koma inakhuza miyoyo ya tonse dziko muno mbali ina iliyonse kandi yachuma kandi ya ntchito akuti kumabwera ndalama ndekunala akuluakulu ena achemboma lakale amazitafuna ndalama za COVID ena mukachita kwamva kunong'onezana pa microphone ikukhala banji nthawi Steve Marchebera kuyambira mu March 2020 mpaka na mu June report ya Mai Martha Chizuma ku office kwao ya ombudsman akunena kuti zikuonetsa kuti 79% tingoti 80% kumene ya ndalama zonse za National Preparedness and Response Plan ya COVID kuno ku Malawi akuti ndalama zonse 80% zidapita ku allowance. Just imagine. Okay, telekeza kuti panabwera 20 billion. Yes. 20 billion budget koza tumina 18 billion idapita ku allowance. Imagine. Imagine. Ndiye panali njira zambiri zimene adagwirisa ntchito kuti ndalama zimezi azidye mu njira ya allowance. Akuti zimatha kutheka kuti munthu allowance yoti munthu mumpasa allowance ya 2 weeks ntchito yagwira 2 days. Munthu apita ku hotelo akadya chakudya chodula kwambiri kumeneko aita na azinzache ili kulipira liboma ndalama zimene za uje kuchita utangira zibwezi chimodzimodzi nkhani yokhudza ija ngati mukumbukira RBM Reserve Bank of Malawi idapereka donation in the name of corporate social responsibility 6.2 billion Malawi kwacha ku COVID response account fumwa machipwete zinthu zolakwika akunena asaonena kuti amene adali co-chairperson wa National Task Force imeneyi ya COVID-19 akuti adalephera ntchito yawo posauza Malawi kuti tsopano task force imeneyi idayamba kulandira allowance. Chachiwiri akuti task force imeneyi OPC idalakwitsa pochita equate task force ndi commission of inquiry akuti determination ya allowance amene amaperekedwa kwa members a task force imeneyi ponena kuti azilandira allowance ngati ndi commission of inquiry zidali zinthu zolakwika. Commission of inquiry ili ndi special terms of references zawo yona kuti amalandira allowance antundu wina pamene task force so imene ilandireso allowance antundu wina. Komanso chotsiriza upeza zinthu zinzambiri mu report imene anasonera kuti Ministry of Finance idalakwitsa pochita create separate account malo mogwisa ntchito account ya ku Dodma ya disaster kumeneko anduna nala chimulirenji kuti exactly ndiye akuti adalakwitsa akuti chimene akadachita akadagwisa ntchito account yomweyo iwo kumangopereka kumachita provide oversight law. Koma chachikulu chimapereka Mai Martha Chizuma chiona kuti akupempha aliyense amene adadya ndalama zimene zimunjira zosa yenera akuti abwenze iwo asadatenge further action. Komano makumbukira nthameja ankakana kuna nthuka nkhani yokuti awawa akumalandira meeting ine loseka mamawa 300,000 yes masana 300,000 yes si zile nkhani yakulu Steve niona kuti tikamakamba za 80% out of the
whole amount which was dedicated to COVID-19 response ukoza kuona kuti ngati kuti 80% idapita kuma allowance iweyo ukoza kukhala ndi umboni kuti tidaona a minister ndi achula pano singabise ajapi mhango komanso a bottoman ndikufuna ndikufunseni nuyo maofesi awo ngati ma cabinet ministers angamakambirane pa press conference nkhani yokhuza ma allowance seriousness idali kuti kutanthauza kuti their preoccupation was money not service to the people of Malawi. Is my conclusion kunena kuti anthu akulu ngati amene ajawa ma ministers basi mtima wangu magunda nkhani yokhuza ndalama kumafuna covid asathe kumakambirana nkhani zanda moda apita akakambirane mwachifase maofesi mwawo ndipo amayenera kumakamba zimenezi adali ma juniors kuti mabwana athu akonzere chani koma iwo ndithu apapa mwakuti wibake kumanong'ona koma simple shows kuti chidwi chawo chidali pa ndalama osati kuthandiza Malawi kumapeto kodi nkhani ja 100,000 tax bracket free ili pati inachitika ikuchitika kapena basi zidali izapa kampeni kapena parliament kuja president sadasainire faida bino parliament akati yatudikira president sainire sino kufaruka likose zilipotani chawezi tinene chonchi mwezi wa November zikuoneka kuti anthu ayamba kulandira msonkho umenewu kunena kuti wayamba kugwira ntchito 100,000 tax free kunena kuti 100,000 ngati malandira ndalama 105 110,000 yoyambirira sakudula ndipo ndi china chilichonse kaya malandira 1 million kaya malandira chani ndi 200,000 yoyambirira pakali pano anthu ayamba kuichita enjoy ndiye ndimamva nkhani ina mkulu wina osapota chimani cha DPP atalandira malipiro ake mwezi uno uwu ndi umboni umene wapereka makosana amenewo akuti atalandira malipiro awo mwezi uno titone mwezi wa November mwezi wa November amauza anzaje akuti komatu boma ilili kukhanga tiliyamike pang'ono chifukwa ndalama imene malandira ndi ndalama imene malandira nthawi zonse pakuoneka kusiyana difference imene ikuoneka pano pai ndikhoza kugulapo belo ya sugar komanso thumba la chimanga kunena kuti paoneka kusiyana chifukwa choti kandalama kamene kaonesa kusintha ndi kamene anena kuti yayi munthu msamandule kuyambira pa 45,000 mpaka pa 100,000 difference imene ndi imene akuine naye so Steve ndimakonda kunena chinthu chimodzi kunena kuti ndimacheza ndi makosana ena amene akuti kwathu kuno ku Malawi vuto kainde a vice president amakabapo za 1 million jobs before ndingochita relate mundilola 1 minute yokha vuto kwathu kuno ku Malawi si anthu amene asali pa ntchito vuto loyambi tikudziwa inde kula anthu ambiri amene asagwira ntchito unemployment is high koma vuto loyambirira limene tikuyenera kukonza kwathu kunoko si anthu amene asali pa ntchito akuti vuto loyambirira are the people who are employed but are getting peanuts wamvesa Steve vuto loyambirira ndi anthu amene ali pa ntchito koma akulandira nyenyeswa limenelo ndiye vuto loyambirira ndi chifukwa chake 2030 SDG ina imene sustainable development goal ya United Nations is to make sure that Africa or Malawi attains what they are calling a living wage of 200,000 Malawi kwacha so that we can be a middle income economy utanthauza kuti munthu ngati akhala ndi minimum wage or living wage ya 200,000 kwacha amadzoza kuti munthu wiwi umphawi wantani wanchoka so that is why uzaona kuti ka 100,000 kamene boma ilanena kuti kangosuntha koka kufika apapa uzaona kuti anthu kusintha amba kutani kukuona achita kavati nduti nantina chachiwiri ndimakonda kunena kuti msonkho umachita represent withdraw mu circular flow of income ngati mukapweteka anthu ni msonkho waukulu mmachosa ndalama m'matumba mwa anthu koma panopa ifoti boma lasiyako ka space there's a breathing space from 100 kwacha to 100,000 Malawi kwacha anthu akutha kupumako aona kuti mina makebe kandalama kena ikapo khalamo majani m'matumba mwa anthu njira yofuna kutukula anthu is one which is deliberate mukhoza kuchita mwadala kuti mwathandize anthu athe kumagula maswiti chipisi komanso mikaka mtaunimo phwekesani misonkho anthu ayambe kupeza bwino ndikuthokozani chifukwa cha nkhani zomwe zidabwera pano tazukuta koma nthawi yatha mwina ya makhansala yamanyinyirika ma 20,000 pochoka kusanjika tidzayika mbabe atadazola kuona ma 200,000 akuti mbuyo makapita kusanjika amalandira kwambiri amalandira ma 200,000 ndi bambo Sean Kaponden executive assistant wa president watsindika unena kuti misonkho ya Malawi si
singaperekedwe mophweka choncho palibe chimene anachita adabwera from within Blantyre and the president anaona kuti 20,000 ndiyo kwana kwathirira mafuta nanga pali distance imene kuchoka ku Machinjiri kukafika kusanjika ndi 500 kwacha exactly chimodzimodzi fuel wa 20,000 ndeno 200,000 ndikufuse amafuna yachani 200,000 eyo amafuna kuti yachani amene wa makansala mukozonena chilo imene amaifuna 200,000 nditu ichi ndi chizolowezi choyipa chimene boma laka lija lidayika mwanthu kuwapatsa anthu ndalama asalagwire ntchito pamene ndalamazi zimakhala za misonkho ya Malawi. Ndikuthokozeni bambo Chawizipani. Ndathokoza kwambiri Steve. Pamakina wanthawi zonse Sumeya Chitera kumbulumbuzi kuchilazulu komanso Blessings Floriano pakamera Duncan Chaponda ine Steve Konabanda wakumalindi kumangoji ndi ukashi madamu timachoka mudzi umodzi taphunziranso pa St. Martin primary limodzi anali classmate kumalindi kumangoji mukhale ndi tsiku lopambana mwekoma nonse Gwede-Gwede.